Hai bayarok norok bahai tongbai kawawan sogo norok jotono kaham tongmanya kayekdin belai kesangka haji hingke tongte kaisa kothoma salainai kothoma wngkha khoroknoi pondit masa te khorokchani mung hingke ai bai pondit borok knoi belai no close friend tai borok knoi no kisa puno rang kreija samung numurok kreija borok knoi no tai borok aro uro homino samung rutugoi tanglai jao kisai misa mano salai jao tai samung kuno somoyo mayarok ngoi thangpro hingke borok masayarok somoyo ma tongo tai oba haike no onek bosor din ngoi thangka oma haike tongte khe salsa ai bo wansoka mo haike mang tai busuk jindagi haike langmao tonglasinai mungsa singboya piriromno nangsinai hini wansok laikya tai ai saka pondit no hadi sing oromang hake buni nogomang samung rutugoi somoyo masao somoyo masaya hake mang tonglaioi posok lailiya kisa guriwoi bunyeng rogo thangainai nainelaisini samung tangnarok subidarok boptoi rangaijinarok bobahai hininai ai pondit no saka tai pondit bo chajaka bini kokno borok tai thanglainani tan jini simikano wansok laioi borok nongkholainani sengkha tai ai ni nog yakari thana klaikya hingke bini tamo manui tonginai bo talanggai logi talangna mosung hamale bini nogo doi tik thaisa tongo aswkno tai pondit ni yago misi bokrong kongsa tongo aswk baino borok nongkhoroi thanglaikya tai ai naro bosta kaisa tongo thangte ke borok akhirina hasal thangka tai lamao duri tungsa kolokma koso nukha tai abono phat sabui nawui ai bostao dakha tai pondit munikya nungo duri rongno tahinani sabuinai bostao da kri ni pojangdro aprka ai saka nungse himdi o duri mungsa samung sugano haninai himlaikya teba hasal thanglakya borok thangte keno belai kasalo thangka tai bolongo sogilaikya hingkano a bolongo borok himi thanglanya nangka a bolongo waksa masa khasigi thangmani nurukha tai waksono ai dodro romoinai bostao dawoi talangoi thangka tai pondit munikya nung kri ni a waksa busarong tangkhlainai sungse masaya manung tongo na waksa busano tamo sarnai kri ni poja hanini munuyukha tai ai saka himdi mungsa samung sugano ba buino panyar tongka ba sung phalipuni jespono khlai thangmano haninai himlayuka hake himlaite hingkano kaisa borok city o sogika kotorma onek
nuge siya jaga sogikya tai bazar nugikya aro kotrokom onek boni rajyo bai herlaijak tai a rajyo o kaisa kok khanaikya khoroksa raja dulbumani rajani rajmahal kwchamo raksas masa phaiui homni no thuthu paio tai a raksas a rajmahal kwchamo je borok thanai hongke chai khibiu tai hajar borok chai khibima bai raja a rajmahal kwchamno yakarui marokha tai hai hinino dulbui rijak je a raikosno bwthari manai hayake rifirgui kharui rohori manai bobaino rajkumari no kainai hino aprika ai khanaka bo belai aram nangjakha bo samungno manthotokhai ma tongjakha tai bo pondit no saka hadi omai sujok wai bisikla phaiba hadi sing thangni leno abroke pondit saka tamo kobor dangkha kri ni araikosni samung ungna musungui tong je ungna tongmani o chikon mikon samung khlainyo sing chalaeno aba heraikos bai judo khlain thangka sing kri ni butua samung khlaiei thimani klainai hinai pondit saka tai ai saka jindagi tamla khlaisinani homni no thukar araro samung sanani tai salo masao wasu masaya hage tongnani oma hebigra tomaslaile thimani no saw hinai saka aprke pondit saka thina puno kaisa line tongu je kono purbo somoy puno thinani jora phakya hangke kaisa nono lalas hake lob phunugunyo chamung phunugunyo thuyo ani saka hayakaba singnobo omtike khlaijagi tongkhana hanai pondit saka tai aproke ai saka jebrok nodi yogoi ti parangnai bose parang manai jebrok kirui para tongnai bo parano tongkhlainai haidi thibo waisa thiyo tobo khlainai leno hanai borok thanglaikia aproke rajani rajmahal thangni sogikya tai raja borokno kaham kana sarkha kharka tai borokno sakur kaisa ri rohoka sari kingkha matrano borok a rajmahal kwchamo thanglaikia tai thangainai borok chardigi dugar bondo khlaibainai borok hnoi araikosno nasinglai tonglai soka tai araikos phainani sengkha hangkano onek sokramunyo phaikya dugar sojak manghangkano bo joli jakha oro sabo ani jaga phai thui tongphai ni siri khoka hangkano yang ai bai pondit koksablaiei ai khorang jasakha ai saka ang nini nuphasi nung oro tahnani phai hinai ai raikosno saka tai raksas saka obo oro munchuni jagaya ang busuk munchurongno sawoi bethaka nung saimiada hinai saka afrika ai saka nung ano munchu hunja wansogoi tong nung ano kiriya khe nung habinei phaidi nung nongkhoroi thani oroni kutuloi thani tinini simi or ani jaga hinai ai saka tai afrikano raksas wana jaka masra kiriya tai ani babu hni kosi tongo babruke saka nini asana sawas tongkangke nung tamo duglam phiogoi phunukti ang baika hapainen ai saka nung duglam phiogoi rekangkano no nung ani mokhang nukham matrano nung tai kathang basiglak ananyai
ai saprong kano bowan soka angno khairo gise tongko honanya ai saka afro raksas baibnani isa bobo breno tamjani hairokle ngja khaudro mudro hainka te aproke nung asno sawas ganang hangke ani phan nainai di honanya araksas bo bini bokhnai kongsa phuyui khitari phunogirika nainai di ani bokhnai bosok jorotei lok honanya khitari ririkha tayang ai saka nung asuk chikonsa borok haisi raksas sebla nungba nung ani sengkari nainai di hi honanya wai sebaino aduri kolong mano khitari rohaprong kano araksas girijaka taya proke raksas hanya hai tek kaisa hongnani nayoka aprongke nung ani thuk nainai di hi ni thuk kotoma khitari riru kha taya aproke ai boksa bosa waise baino khitari ri hoka hi nainai di ani thuk bosok tor nainai khitari ri hoka tai raksas wana jago ka hanya hai aproke raksas sauka nainai di ani khoktui bosok bang ni thu ka khibinai phunugui ri kha tai aproke ai nainai di ani khukti thu bosok bang ni bini doi teksa khiklai ri hoprong kano girija kharai ko saprko udrum udrum kha ha hapino arai ko saprko duar phiok dingka oloke phioknani no nanglaikha tai pandiji no hangka duar khronan taika tai ai hangka bo dulan besar ko hojagi tongkha logi no dugar phiogri kono raikos kirditing nog bisingo hapai prum kano bini pukung no sruk krasui bini yaphawo yapharei reka tai aprokana raksas girija kha aproke raksas yakarei khibiui mathangka tai ai saka nung oro tai phanya nangliya nung oro phaike nung kothoi nai angnono tini khairogui maap khlai reka hani sai reka tai aproni simi aro raksas phaliya tai raja khushi khlaiei je bini kokni moteno bini bosajak rajkumari bai ai no kai reka tai rajyo khaksa baginai bono raja swnamui rima reka tai ai kheba raja angkha pondit hingkaba montri khlai khushi khlaiei boni jindagi o khushi wngnai katokha te phaji singo kothomana khnaui sikaman hingka obono sung jindagi o wasaisu risk tui samung khanyani nango kirimang tongkhangke sung jindagi o success wngnai miya te aboni bagino kiriawino samung tangani asok sawino jotono no hambai।